Kaamera ees Jänis Vahter vastab täna järgmistele küsimustele. Nüüd sa ütled siis kohe oma esimese variandi, mis pähe tuleb. Coca-Cola või vesi? Coca-Cola. Raamat või film? Film. Meri või jõgi? Meri. Laulmine või tantsimine? Laulmine. Päike või vihm? Päike. Koerad või kassid? Koerad. Jooksmine või ujumine? Jooksmine. Tee või kohv? Kohv. Õhtu või hommik? Hommik. Punane või must? Must. Samsung või Nokia? Samsung. Paide või Viljandi? Paide. Blond või brünett? Blond. Ole vastus. Õhtuleht või Postimees? Õhtuleht. Anu Saagim või Karmen Kass? Anu Saagim. Facebook või Twitter? Facebook. Jõulud või uus aasta? Uus aasta. Prantsusmaa või Saksamaa? Prantsusmaa. Selver või Rimi? Selver. Õun või Pirn? Pirn. Siider või õlu? Õlu. Matemaatika või füüsika? Matemaatika. Kala või liha? Liha. Rihanna või Beyonce? Rihanna. Ooper või ballett? Ooper. Maja või korter? Maja. Nike või Adidas? Nike. Õige. Kobe Bryant või Kevin Durant? Kevin Durant. Runner või Elgar? Elgar. Tossud või kingad? Tossud. Kuld või hõbe? Kuld. Telk või camping? Camping. Billard või bowling? Billard. Audi või BMW? Audi. Suvi või talv? Suvi. Laev või lennuk? Lennuk. Ristsõna või sudoku? Ristsõna. Romaan või seiklusütt? Seiklusütt. Pikad või lühikesed juuksed? Pikad. Kukk või kana? Kukk. Läti või Leedu? Läti. Digi või paperleht? Digi. Seelik või kleit? Seelik. NBA või Euroliiga? Euroliiga. Sõbrad või kaks ja pool meest? Sõbrad. Kartul või makaron? Kartul. Ivo Linna või Karl Madis? Ivo Linna. Aitäh sulle! Väga hea!